Honourable Stella i nying ma lwak ngeyo ni Otang Galo. An atamo ni in macalo in Otang Galo dok akwed muywek i Acholi, itamo ni litino ojara gin ka kol ki tic ma gucako tic kom mao ki tin ladit lobo President Yoweri Museveni Commander in Chief En aye miyo invitation ki moo ki cinge ni moo mitte. Itamo ni ngo i cangkwan di bwam kom pa litini tini ni kai kai bar kwo pa litini yamo dano winy. Wapwoyo tutwal lwak me Acholi Sub-Region eni ni Otangalo kacel ki Ladit Otobi The Don en ineno ni man jo maraco mada ba. Larwec pa pote ki won kom pa ngo? Pa pote pa NRM. An angeyo ni gubedo akol. Gin ki Mapenduzi yako orike anywar. Joni tye acere Sam Kwaze. Pud idonyo tin ba, ento ka iketo invitation ma kilwongo weng, ladit lobo owaco ni en emito ni ladit Nobert Mao myero obed tye kunu. Dong dit kelo wiwa ka penyo ne, Nobert Mao peke pe omako flag pa NRM ba? Ento kiwaco ni mitte kunu an ladit macalo ladit wa Secretary General owaco atir ni enoni is a national what? Issue pi meggi gin lutodi todi ni so an atamo ni lok eni Eni nen lok calo pa national chair. National chair mat nywako mot obedo kunu mot ngat mo pe odug ma iye oto imiyo tam ni ko An atamo ba in macalo larwec pa party nyo dong ingeyo gin con. Angeyo akwili gi bene. Akwili gi bene. An bene awaci ba ni ngwec mo ngwec mere bukedi ata ni ba kelo kilwu peko. Kombeddi dong mak Mato nyuka gi orye i lain, mao pe rye i lain. Level ometeko. Invitation ni pa jo okene onongo i secretariat pa mao onongo through the president. Ma nyuto kitana moni bene pud tye kunu tye ngo? Tye sipring sipring. Tana moni tye ma kok pud inok ni kodi ma yange. Winyo wo, winyo bo wo, kunu pe gimwodo winyo ba. Winyo bo wo, winyo nywal wa i dano ot we. Kunu winyo pe gimwodo, pe gilwongo dano. Yubu niang kara cit winyo pat mo ka level le kara pat. Now, dong in itamo ni loka gitara todi pien wan oniange gitara todi bene otero petition odoro ladit minister o ba in itamo ni ngo i kom gitara? An aneno petition ki cwalo i cima ka Tony yo dropping petition ne ba Tony is not a lawyer by the way ineno ka dong ngat mo lapur mo challenge gin ma in itimo Aton winy ba lapur mo challenge ni gin ma itimo ni bal tye iye error tye iye nying mo namba acel Pe tye Honourable Mao Nobat. Nying Mao namba acel. Nobat Mao. Nobat Mao. Pe Honourable ba? Ci dong ma nyuto in i serving Honourable Mao, Nobat Mao ma pat i Mao ma dano ngeyo ni, ma kot ngeyo ni. Namba acel. Te lokke ni wek awacci ka in imito bedo lawyer, ngat ma bed ngat ma timo research. Pe bed lamat kongo kong. Pe lamat kongo lamero ko. Pe bed myero ibed i show wa cawa abongwen apar. Loo dunyo ko ka pe itimo practice. Dunyo ki i wii. Dunyo ko i wii. Bedo calo daktar. Ka in pe ituco dano pe icito i ot yat ka tic. Lee dong kakare rwenyo iri. Bene pe dong ibingeyo. Ci an amito ka awacci petition pa gitara Tony ni, Tony Tony namba acel obedo namba adek. Dok en aye oyweko dano ka bolo kwir loyo ento jo aye oyweko dok obolo kwir ki bao. Waparo neno obedo namba adek. Omyero otim petition jo ma en oywekogi i mutoka ni aye ento pe mao. Ni ocito Ni an atingowu wun wucako bolo kwir ki mao pingo? Aton aton mat gilbic inong kabedo. Kit ma gin aye loya, an awaco ni loya mito dano ma tye fit and sound minded. Ka itye fit nongo te loko ningo? Myero pe iyi opong ki cwek ki icamo dek myero digestion otiyo very fast. Wire ci rwon ata be obed peke. Pien coc eni pe yot loya. Ka iyi opongo digestion pe. Lowo pe mito gambling ya. Pe ki gambling gin mo iye, cik tye i buk kore ki kore, kore ki kore, kore ki kore. Gambling pe mito i lowo ba. Wen ka itye lawyer ma imito ma i gambling, you are finished. So in itye neno ne ni koti mere obo pane ki kos? Ki adek ma pe giwinyo ba, namba acel odoro ngat pe en. Namba ma aryo, ca ma en ki receiving kwede petition ni. Ki det PM ki AM pe Pe ginyuto ni ogwoke dyewor nyo dyeceng. Ento bene gibayo. Myero ginyut ni in ma imiyo receiving cawa abiro me dyeceng me dyewor. Me angwen, myero omi ngat ma ogamo lok-ki nino aparangwen pa apar oti ki kot mene me lobo mene. Ki be, Acholi, Acholi wun wuwiny wa, wan gutobe wabedo wa analyzing gini. Ingeyo lyel pa won Olanya Jacob obedo tye i cabit okate. Waneno lakit mot mogo obedo amot kunu, dano ocito i lyel ka lok ki mego macalo speaker. Ka cito ka yenyo cente me bino mere ka doto ladit Mao. Ento pe obitiyo. Pe obitiyo pi lok acel ni idoro the wrong person. Me acel ka ibicito amwaro kwon, mwa kwon ma iromo mwonyone. Dong kono Acholi dek nyo Acholi mito mao dong i mwaka ni ba lawot anyim. Mao lawot anyim gin mo ma obugengo pe otobo owaco lokke o. Amito medo manok i larwac pa pati madit. En amito wacci ka ineno itye MP nyo lwak oketo gen i komi, mak brek me nywal ki mon. Pien ibicamo gin mo. Litini coko camo cene kwo ma myero pe igam. Bipito pit ki cene ma pe tye ada. Iwinyo? Bicito ka camo cene rwemi mo wa icito igam cene icit itim gin mo iter litino camo. Ento in pe dong ingeyo ni Lubanga wa cini pe ber. Ci alego wun acwili me giyirwu wunywal nywal ma pore litino pit ki cene mada. Pe kicit ka wai cigam cene lweny i kom ngeti. Ento ibitero cene. Pe bi cuna weng dong nywal. Cuna eh. weng joni myero cuna weng obed nywal. Bitero litino cam ata. Oh. Pe ingeyo ni en baba okelo cene pingo. Mm, Mon omyero onen maber analyzing. Weko mon ma kwidi in tye ni wilo gweno cene dong me a i gang dong cene pe to. Inongo nining? Dugi gweno. E dugi gweno. Ento mon ma kombeddi moro gin mo keken. Ok, wapwoyo tutwal wun lwak me Acholi Sub-Region. Atye ka wacci petition obino madwong. Kitara toni ojoro dodoro ladit Nobat Mao i kot. Ka waneno bene ki i Cwa West Okello Allan dok okelo wiye i kom Adum Simon Peter. En amito awecciwu ni wan megwa wan Adum gini ki pa ki Nobert Mao ni en ni onyono ka marac onyono ka marac man laker Adum i kome aye tye aloka tye wa inyono nob marac that is a wrong nob. Adum ocito i palamen obitiyo i palamen mwaka abic mo lok aye tye cil. Nobert Mao bitic mwaka adi? Abic bibedo cil mo lok ma an amito awecwu ki dong bene ka wubitero petition kwidi okato tye ka cito dwe aryo dwe petition mo dano dok opo nining tin. An wek awac kong namba acel Adum obedo driver pa UN. Adum obedo tic i kam madwong. Ka inen ngat moni a Kom dwoyo mutoka Lubanga wek icit i parliament omyero omak tic matek. But Adum is my friend. Adum obedo very honest i campaign ma mege. Adum dano ma lawat ka gin moni pe Adum ma ka okato pe oringo ka mo obedo gange ki dano. Wa lutino kwan nongo tye tye koko i teng yo nen Adum nen Adum Adum poko cwit pe paro ni eni aye ngo so watamo ni okelo alarm cit revising kong ngo Petition ma in icwalo ki tara toni dok ibedo piny ka pe wan acwali wa imwaro i komwu ma pe obilarre. Ma i tara toni mere is already cost dong aneno pien pa dong pe aneno petition ne ki koko i ngo pe ki tara toni mere aci oneno error namba acel ma ka pe ogwoko cost ci dong a wa ki gine Bwor tyer ko. Bwor tyer dong cito matwal. The covenant. The covenant. The covenant pud tye do. Mogo dok dok na mungo hotel kite yamo yabo. Pien nen e level ka ma in ituko iye ya. Pe la mo ma ata. Cito kot. Kong wek in ikwany kong petition ki i kot. Eh. Mito application. Ko Wi. ocwalo rwed kot i kot dong. Ocwalo rwed rwed kot i kot. Rwed kot dok en ocwalo i kot. Eh. Namba acel kong kwanyo petition ki i kot. Mito application. Eh. Omyero giwiny ba awinya ba. Eh, yako giwaco. Macalo Imito ko- kwanyo pingo? Pingo? Iwinyo? Ineno kit ming bene tye ni. Ka wi lyel awoto lanya iweko tye omese nongo kikoko me i wiwu ba. Aneno, aneno ojaro dong i caa ma dong lamego tye adonyo tye amoto dano i lain, e ojaro wiye owilo ni icito ka icito i lyel. Tye anyero nyero mo inge kadi ineno acee ma nongo omiyi distance. Ongenyo lake nge Actually, actually, level pa cwiny pa jo litino eni level-le pat. Namba acel ka in nyo dako gwok ma icungo nyo dong gwok tye ki cware nyuto woro miye distance mo Woro mo dong pe pe Winyo? mine ni. Miye distance eh. Ki nongo miti nongo wacci an ba dong kong obedo in dong inyommeo. Woro dong bedo i kinwa. Puka myel kunu kwa Nyo piny te ot ba. Eh, ah, en mito lingala mere style-ne bene pe angeyo ka ma onongo iye.